Ntxov no ces npaj li loob wb muab hlawv na, muab hlawv. Ntxov ces lawv pais yos tag li tshuav li ob leeg nkaus xwb na. Pliag mab tas yog ntshai tej wb pais thiab. Lawv cov poj niam mam los ua tshais. Mab tag ces mam pais na. Mab mas tog tiag tiag li na. Kua mas ntxim siab no tib tib rhe rhe rau no xwb na. Saib no, ntxim qab tiag tiag li cov phooj ywg sawv daws. Lub caij no noj txiv dab tsi na? Txiv vaj khaum. No yom? Li koj laib. Hais thiab. Hais thiab. Qab tshaj plaws li. Hais xwb na tam sim no. Tsis muaj tsawb nyob ze tej no tsis muaj tsawb yom. Tsis muaj tej no. Tej mab no mas auv thiab, auv thiaj qab. Auv, muab auv. Xyov rau rau ib yam no ua auv qab xwb. Tas li. Saib no, loj tiag tiag, txheeb, phua daum ces coob tiag tiag na. Ncuav na, ntxim qab tiag tiag. Phua daum. Ib co daum ntxim qab. Tus no yog noog xiav. Tus no dub, tus no. Rau coob coob tiag tiag. Ob tug no lawv muaj wb ciam na. Npluag, npluag. Sab tiag tiag. Noog khuam no, noog los coob, twb kuv mas rub mas. Ntshe tus liaj no li, liaj los twb lwm twb li los. Nws yeej ua tub sab los xwb. Sij hawm no peb los ua tshais noj, tshaib plab ib tag kis los no, plab tiag tiag li. Saib cov no cov noog a. Ub, coob tiag tiag li. Peb hnab nkaus. Tib co daum loj loj ntxim qab xwb. Hooj twm. Tus loj tiag tiag li. Pawg no los ntau tiag tiag thiab na. Ib co daum ntxim qab xwb. Ub, ntau tiag tiag yog. Tsis xav tias muaj coob no thiab kuv xav. Qab tiag tiag. Ub, cov nas no xwb. Loj tiag tiag li. Sab tiag tiag tej kib tsab thiab na. Sawv daws tuaj. Pab no yog pab peb khaws los. Qab tiag tiag. Ho tas nej tua ob niag nas no ces ib niag tseem tab tom tuaj ces kuv tseem ob xyoos ob xyoos na has tos. Tso tom no zoo nkauj dua. Nej cov nej suav laib pes tsawg tus? Nej cov tom no 50 tawm tus. Coob tiag tiag yom. Yog hais tias coob tsis heev no tab sis kuv tias coob kawg na. Coob os. Ua tus khaws tiag. Ib co coob nkaus xwb os ntuj. Cov no yuav ci lawm ua cas? Cov no ces peb muab tseev tag ces peb mus tsev. Dob pem thiab tas, tshuav tus nas tiav thiab. Dob tau. Yooj yim tsis yooj yim. Coob tiag tiag na. Lub tsev ko no lub no hmo daus wb pw lub no na. 15, 16, 17, 18. Faib noog no. Faib noog na, tab sis faib noog, khaws thiab tau pes tsawg 20 tus los tsawg pua tus na. 14, 18, 10, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 30, 31. 31, 30 no ces 31 40. Peb twb ntsia ntxov cov sawv yuam kev. Peb rau, xya, yim, cuaj, 50, 40, 41. 42, 43, 44, 45, 46, 47. Cas zoo daum 50 tawm puas tau 30 na? 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 60, 61. Zoo yim, coob tiag tiag, peb tua ib tag kis laus no tau mus no. 65, 67, 68 tus tom no, 68. 70 80 na thaj tsam. 69. 70, 70 xwb. 70 tus daum. 70 tus daum yog. Lub zos no peb muab tua tag li yog daum. Ob tug no. Diab coob kawg thiab yog. 70 ces 71, 72, 73, 74, 75, 76, 78, 79, 80, 81, 83, 84, 85, 86, 87, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96. 96 tus tag nrho. 97. 98 lub tus. Yus muab txhoov txhoov tim roob. Tua ib tag kis tus yuav luag tau 100. Nej tua lawm, kuv tua tsawg tes xwb, nej tua cov no hais tua mas ntau lawm. Tsis yooj yim kiag na. Peb cov noog tsis yooj yim kiag na, ib tag kis laus no tua tau 97 tus noog na. Tsis yooj yim kiag, tsim nyog qhov peb tuaj, peb moog ib tag hmo. no nawb, tam sim no ces peb los nqis tes dob. Tab tom dob nyuam dob nyuam tsaus ci no na. Ib leeg dob plaub tsib tug, tsib rau tus xya yim tus li na. Pem no na. Npua teb li li tod ntawd tseem yuav mus zov tua npua teb. Ntxim qab tiag tiag li. Tib si thiab. Tam ib chim koj ho rov qab tua lawm ib tug tseg thiab. Cov niag hnyuv koj muab rau thiab los txiv Thaiv? Cov niag hnyuv na. Koj niam nab peeb no. Qab tiag tiag li na. Tej no coj tuaj ua pem hav zoov ntxim qab tshaj plaws li. Nyias zov nyias qhov li na. Ib loj tas tas li nkawd. Cov no cov peb muab phais ci ntxim qab tiag tiag. Twb cov daim loj loj puv puv xwb na. Rau si lawm xwb. Koj tsis haib kiag rau cov lub qab no li. Tsis haib kiag rau cov qhua, tsis haib kiag rau cov qhua tuaj deb li na. Tij ci tsab dab tsa li, ib sawv daws tuaj tau lom zem tshaj plaws na. Tiag lauj kaub no. Ntxim qab tiag tiag li. Coj los ci kiag no ntxim qab tiag tiag li. Ib leeg ib rhe, ib leeg ib rhe na. Ib rhe plaub tug tsib tug, rhe plaub tug tsib tug ntxim qab tiag tiag li. Saib no na. Ntxim qab tiag tiag li cov me noog no na. Neeg nkais. Peb tua poob ces koj tsis cia ntev koj mus khaws ces mus txog tsis pom li ho. Muab kas tom cov ciaj ciaj saum ntoo mas nkais na. Nkais thiab ces nws cov liab ces ceev ib yam nkaus. Tiag tiag li. Tsis nyog qhov peb tuaj, peb tuaj deb tas zog tuaj. Roj mas daj rhuv rhuv thiab na cov no. Cov pauj daus, daus toj siab. Koj tsis ua los? Ib pliag muab ci, koj muab tso no ib pliag mam tseev. Ntxim qab tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Tib co pauj daus mas yog cov koj pawg koj. Rog tas tas. Cia koj tsis noj ntau ntau. Saj ntawd, koj tsis noj ntawd. Koj tuav ntawd dab tsi? Qhov koj tseem liab liab. Liab liab yom. Kav liam cas. Tus pem toj. Plab. Qhau kawg. Ua, yog nqaij dawb vog tom qab yog. Kawg yog. Tab tom qab. Ntxim qab tiag tiag. Muab qho ci ntxiv tso. Tam no na, peb ci noog tiav tas lawm ces peb los noj mov na, rau mov noj mov. Tam no yog thij kij na, thij tsab. Npawg Nuj Loob thiab. Peb sawv daws, peb rau mov noj ces noj rau li no xwb na. Ntxim qab tiag tiag. Hnub ntawm no tsis tau siav thiab ne ib txhia no. Na, los peb noj. Ntxim qab tiag tiag. Peb me nas me noog. Tsim nyog qhov no hmo peb tuaj, 3 xuab moos kev peb tuaj lawm na. Ntxim qab tiag tiag cov phaj no. 1 moos.